Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Машинӕты фӕфылдӕримӕ фӕфылдӕр фӕндагон транспортон цауты нымӕц дӕр. Куыд тох кӕны паддзахадон автоинспекцийы фӕткхалджытимӕ? Скъолаты кӕртыты бӕлӕстӕ садзын хорз традици ссис рауагъдонтӕн. Радон специалисттӕ та бацӕттӕ кодта Цхинвалы бирӕпрофилон колледж. Те знания, которые вы здесь черпали в течение одного года, они вам пошли на благо. Уӕрӕсейаг информацион агентад РИА Новости куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин йӕ бынаты ссӕрибар кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Къарджиаты Эльбрусы ӕмӕ йӕ бынатмӕ снысан кодта Марат Кулахметовы, кӕцы 2004 азӕй 2008 азмӕ куыста фидауынгӕнӕг тыхты командӕгӕнӕгӕй. Нӕ республикӕйы машинӕты нымӕц бӕрӕг фӕфылдӕр. Арӕх горӕты уынгты фенӕн ис фӕндагон-транспортон цаутӕ. Сӕ аххосаг у, иуӕй шофыртӕ арӕх кӕй халынц фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд. Ахӕмты та хъӕуы карзӕй бафхӕрын. Сӕ ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ис, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Абон райсомӕй паддзахадон телеуынынады кусджытӕ куыстуатмӕ бахизӕны ӕфсӕн ӕмбонд баййӕфтой пырхӕй. Йӕ аххосаг уыд, ӕхсӕвы цы авари ӕрцыд, уый. Паддзахадон автоинспекцийы нын куыд бамбарын кодтой, уымӕ гӕсгӕ шофыр стыр тагъдадыл цӕугӕйӕ нӕ сырӕхст машинӕ фӕзилын ӕмӕ сымбӕлд ӕфсӕн ӕмбондыл. Хорз уыд ӕмӕ дзы уды зиан не рцыд. Цхинвалы уынгтыл ӕхсӕвыгон шофыртӕ арӕх ерыс кӕнынц ӕзфӕраздӕронӕй, уӕлдайдӕр та сӕйраг уынгтыл. Тагъддӕр ын чи уарзы, уыдон ерыстӕ кӕй уадзынц, уый зонынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд зын у бынаты сӕ ӕрцахсын ӕмӕ тӕссаг трюктӕ ӕруромын, уӕддӕр сын ацы хъуыддаг аразын иуӕй хатт бантысы. Паддзахадон автоинспекцийы информацимӕ гӕсгӕ фӕткхалӕн цаутӕн сӕ нӕуӕдз проценты авариты хайадисджытӕ свӕййынц машинӕ скъӕрын, хӕдахуырӕй чи базыдта, уыдон, кӕцытӕ фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд нӕ зонынц. Мӕ зугӕ кӕнын чодӕм, что гунготӕ сӕвенчна, фӕлӕ химодестус ничи цы куыд мӕнӕ законопослушный гражданин, ӕмӕ фӕжура мӕ объяснительный ротто, конечно, ротто вот охан случайтӕ нӕм редко вӕййы. Кӕд нӕм вӕййы охан случайтӕ, мӕнӕ Раджы Геройы гунготӕ хъуамӕ райдыдтой, куы дыууӕ машинӕ слӕууыдысты. Мӕ сӕ дыууӕ машинӕ дӕр байстам, дыууӕйы дӕр фестъӕлф кодтам. Хулиганский действийтӕ сын сет кодтам сыхынмӕ. Нӕвидӕр уыцы гунготӕмӕ проезжий кӕй сӕхгӕдтой, ӕвитхӕй сӕ сног азат кодтам. Основной уынгтӕ нӕм именно Московский уынг, значит, Героев уынг, Ленины уынг, Исаковы уынг, Мамсуровайы уынг. Мӕ естественно ног офис уынг дӕр, нӕ? Афтӕ нӕ сӕ. Мӕ ус уыйас египостӕ махмӕ нӕй, гӕнӕн иу кӕрон во египос, мӕ патрулировать кӕна, мӕ мӕ кӕд мӕнӕ восьмой июня голе кӕронмӕ, кӕнӕ Сталинӕнгӕн йӕ дӕллаг кӕрон. Мӕ ус ма мин дӕле гунготӕ возуй мӕ. Естественно, чидӕр фен, мӕ ус чидӕр куы разуйд хотя бы куы разуйд, что мӕнӕ райдыдтой гунготӕ кӕнын, уӕд сӕ мах ӕрчахсиккам. Цхуырбаты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыст ӕппӕт гуырахстӕй ӕххӕст кӕнын зын у, уӕлдайдӕр та кусджытӕ куыннӕ фаг кӕной ӕмӕ материалон-техникон базӕ куыннӕ уа, уӕд. Республикӕйы ис 17 000 хӕдтулгӕ фылдӕр. Сӕ фылдӕр сты фӕсарӕнты рауадзгӕ автомашинӕтӕ, кӕцытӕн сӕ бон у стыр тагъдадӕй тӕхын. Ахӕм фадӕттӕ кӕмӕн ис, уыцы шофыры тагъд скъӕрынӕй куыд хъуамӕ баиргъӕвай? Паддзахадон автоинспекцимӕ ис ӕрмӕстдӕр 10 радары, ӕмӕ куыд цыфӕнды техникӕ, афтӕ уыдон дӕр фехӕлын зонынц. Уыцы рӕстӕджы та радартӕ тынг ӕххуыс сты фӕндаггон-постон службӕйы куысты. Дӕс радар нын куы уаид, стӕй центроброводки информаци отдел. Кӕсы исы нӕ штат ӕмӕ кӕсы штат нырма нӕ рацыди, мӕнӕ уыцы штат мах мастӕккӕ нӕ, мӕнӕ уыцы радартӕн обслуживающий персонал уӕд тынг лӕуд кӕнджысты скоростной режим горӕты тынг чересчур. Просто нӕ настӕккӕ, знонӕй хожуры нӕ, сӕмӕй уыцы радартӕ дӕстӕр скусой, уый сӕ объединяющий сервер. Мӕ уыцы сервер дӕр нӕм нӕй. Сӕмӕй уыцы серверыл чидӕр куса, уый тыххӕй дӕр нӕ обслуживающий персонал. Мӕ уыцы радартӕм чидӕр кӕса, уыцы штат дӕр нӕ мӕн нӕ штат расписан не сты иуылдӕр. Мӕнӕн ма уыдон не сты. Так что мах нӕ бон нӕу хӕстӕг райсын, то есть информационный грамотный чи у ахӕм адӕймагы, в смысле мӕ ус куыст кӕна, мӕ азтӕ кӕнын уыцы возможносттӕ нӕй. Ӕппӕт ацы проблемӕтӕ Паддзахадон автоинспекци раразмӕ кодта республикӕйы къухдариӕгады размӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаг бирӕ бӕрцӕй фенцондӕр кӕнид куыст. Ноджыдӕр ма иу проблемӕ светофортӕ ӕмӕ фӕндаджы нысӕнттӕ. Уыдон ныры онг дӕр ӕвӕрд нӕма ӕрцыдысты Цхинвалы уынгтыл. Мах бахатыдыстӕм Цхинвалы горӕты администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады управленимӕ, кӕцы йӕ хъус дары светофорты куыстмӕ, уымӕн ӕмӕ светофор куы нӕ куса, уӕд фӕзилӕнтӕ сты ӕнӕхъусдард. В городе светофоров 18 светофорных объектов на 18 перекрестках. Из них в настоящее время у нас не работают на трех перекрестках модули. То есть это по улице Героев Таболова не работает зеленый свет, вернее, красный свет. По улице Исаака Героев у нас не работает модуль красный свет. И Исаака Сталина у нас полностью светофорный объект там нуждается в ремонте. На прошлой неделе мы направили в Нальчик нашего директора РГУП и в дизайн. Пообещали, что к первому числу эти модули все будут, мы их доставим сюда. Фӕндаджы нысӕнттӕ арӕзт фӕцӕуынц алы ӕрдӕг аз дӕр. Цхинвалы уынгты стыр змӕлынадмӕ гӕсгӕ та сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Горӕты администрацийы куыд баныфсӕвӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ саразынӕн сӕрмагонд машинӕ заказгонд у ӕмӕ ацы куыстмӕ ӕрывналдзысты сӕрды. Фӕстаг азты нӕ республикӕйы модӕйы рацыд машинӕ скъӕрын сахуыр кӕнын, уӕлдайдӕр та сылгоймӕгты хсӕн. Автоскъолайы информацимӕ гӕсгӕ ӕртӕ азмӕ машинӕ скъӕрыны курсытӕ сахуыр кодтой 1500 адӕймаджы бӕрц. Курсытӕ рацӕуынмӕ рады лӕууынц 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Теоретикон ӕмӕ практикон фӕлварӕны ӕмрӕнхъ уыдон бавдисынц медицинон бӕлвырдгӕнӕн дӕр, цыран хъуамӕ фыст ӕрцӕуа, бар ын ис ӕви нӕ, уый, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ис гӕнӕн машинӕ скъӕрыны бары гӕххӕтт райсын. Ӕмӕ нын автоскъолайы сӕргълӕууӕг Василий Кулиджанов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ медицинон бӕлвырдгӕнӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы алкӕмӕн дӕр. У нас обучение идет, я считаю, на должном уровне, потому что все компоненты, все технические условия у нас имеются. В основном со второго раза уже они сдают по протоколу. И по практическому, и по теоретическому. Этот. А программа полная у нас точно такая же, как в Российской Федерации. Мы пользуемся всеми инструкциями, всеми этими Российской Федерации. Теоретический экзамен создает это практический экзамен, то есть вождение на автодроме. Если курсант сдает и автодром, то есть вождение на автодроме, его допускают в город уже, вождение в городе. Мы этап вот уже мы не имеем права не выдать водительское удостоверение. Нӕ исӕн къорд бахатыд республикон медицинон къамисы сӕрдар Уалыты Меримӕ ахӕм фарстимӕ. Къамисы дохтыртӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ цы ӕгъдауӕй дӕттынц ӕмӕ машинӕ скъӕрыны гӕххӕтт раттыны тыххӕй алы адӕймагӕн дӕр медицинон басгӕрст ӕмбӕлон ӕгъдауӕй уагъд ӕрцӕуы ӕви нӕ, уый фӕдыл. Уымӕн ӕмӕ бирӕ бӕрцӕй уыдонӕй кӕнгӕ у, республикӕйы фӕндӕгтыл машинӕ чи скъӕрдзӕн, уыцы адӕймаг адекватон у ӕви нӕ. Считается, в первую очередь, это освидетельствует их врач-офтальмолог, врач ларинголог, отоларинголог, то есть на зрение, на слух, этот нарколог, психдиспансер, тоже психиатр освидетельствует. Ну, в основном это и терапевт. В основном вот. Иногда по надобности и к хирургу посылаем. Но это уже бывает по показаниям. По показаниям. После того, как они, значит, проходят освидетельствование, то есть медосмотр проводят им эти врачи, а после этого, значит, мы выдаем эту справку им. Вот окулист, офтальмолог, он может поставить подпись, если пациент не прошел проверку на зрение? То есть Не должен. Не должен, у нас об этом всегда идет разговор и всегда. И особенно мы особое внимание тоже уделяем, вот, которые вторично получаются с возрастом. Ӕппӕт ацы службӕты куыстмӕ нӕ кӕсгӕ, уӕддӕр авариты ӕмӕ фӕткхалӕн цаутӕ нымӕц у тынг бирӕ. Уый та нысан кӕны, цырддзаст кӕй хъуамӕ уой фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕр ӕмӕ шофыртӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ацы азы рауагъдонтӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын ӕвдӕм майы. Ацы бонмӕ бирӕ скъолаты рауагъдонтӕ се скъолаты кӕртыты ныссадзынц бӕлӕстӕ. Афтӕ ма сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Уыцы бон ма изӕры театралон фӕзуаты арӕзт ӕрцӕудзӕн стыр концерт. Кӕд фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбонмӕ нырма цалдӕр боны хъӕуы, уӕддӕр абон ӕхсӕзӕм скъолайы кӕрты уагъд ӕрцыд ӕцӕг ирон хъазт. Скъолайы рауагъдонтӕ канд бӕлӕстӕ нӕ ныссагътой сӕ уарзон скъолайы кӕрты, фӕлӕ ма сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой кафтӕй дӕр. Афтӕмӕй уыдон ноджы иу хатт бузныг загътой сӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сӕ уарзон скъолайӕн. Абон ӕхсӕзӕм скъола кӕрты фӕзынд рауагъдонты ног цӕхӕрадон. Бӕлӕстӕ сагътой рауагъдонтӕ сӕхӕдӕг. Фӕстаг азты ацы хъуыддаг традици ссис республикӕйы скъолатӕн. Бӕлӕстӕ садзын ссис символикон. Рауагъдонтӕ кӕмфӕнды куы цӕрой, уӕддӕр сӕ алы хатт дӕр хъуыды кӕндзысты ацы бӕрзы талаты фӕрцы дӕр. Сегодня мы провожаем первоклассников. И, конечно, что и мы посадили эти деревья для того, чтобы оставить свой след в этой школе. Для того, чтобы первоклассники, проходя здесь, видели эти деревья и вспоминали о нас. Через 10 лет мы придем и посмотрим, как выросли и первоклассники, и деревья. Мы провожаем первоклассников, и мы делаем каждый год одну и ту же традицию, сажаем березы, и каждый выпускник каждый год продолжает эту традицию. Они сажают свои березы. И сажая деревья, мы создаем традицию добра. Рауагъдонтӕ скъола кӕрты сарӕзтой хъазт. Уыдонӕн скъолайы фӕстаг бонтӕ систы уӕлдай зынаргъ. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бонмӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой развӕлгъау. Ацы аз нӕ республикӕйы территорийыл фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлдзӕн дыууын ӕвдӕм майы. Ахӕм фӕндон рахастӕуыд ахуырады министрады коллегийы. Растдӕр уыцы бон райсомы 10 сахатыл ӕппӕт скъолаты рауагъдонтӕ ралӕудзысты цытджын линейкӕйы. Уый фӕстӕ сын боны дӕргъы организацигонд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд хиирхӕфсӕн программӕтӕ, адджын фынгтӕ, дискотекӕтӕ. Фӕлӕ ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕудзысты ӕрмӕстдӕр скъолатӕн сӕхи мидӕг. То продолжает действовать приказ министра образования 310 о запрете на проведение банкетов в день последнего звонка. Я подчеркиваю, что именно 27-го, день последнего звонка, банкеты не будут проводиться. Мы будем за этим строго следить. Рагӕй ӕрфидар дыууӕ банкет уадзыны практикӕ. Ныййарджытӕн уыдон сты уӕлдай хӕрдзтӕ. Ӕнӕуи дӕр скъола каст фӕуыны рӕстӕджы бахъӕуы бирӕ хӕрдзтӕ бакӕнын. Уымӕ гӕсгӕ банкет уагъд ӕрцӕудзӕн ӕрмӕстдӕр фӕлварӕнты фӕстӕ. У нас сложилась практика, мы будем знать, в каком месте проводят банкеты. Там будет и представители, будут представители правоохранительных органов, и родительская общественность. И пройдут организованно, надеюсь, пройдет один банкет организованно, чтобы он запомнился. Дыууын ӕвдӕм майы рауагъдонтӕн театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон концерт, кӕцыйы сорганизаци кӕндзӕн горӕты администраци. Ацы аз рауагъдонты нымӕц у 453. Уыдоны авд бавдыст ӕрцыдысты сыгъзӕрин майдантӕм. Четкъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ацы аз Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ис 105 рауагъдоны. Уыдон райстой алыхуызон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг професситӕ. Абон сын арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Уым уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледж ацы аз рауагъта 105 рауагъдоны. Мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты колледжы ӕппӕт ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уыдон раныхас кодтой разӕнгардгӕнӕн ныхӕстимӕ. Большинство наших выпускников являются уже работающими. Я бы вам пожелала, чтобы те знания, которые вы здесь черпали в течение одного года, они вам пошли на благо. И чтобы вы всегда считались тем, что вы набрали соответствующий объем теоретических и практических знаний, применяемые на рабочих ваших местах. Рауагъдоны изӕр уыцы иу рӕстӕджы у бӕрӕгбонон дӕр ӕмӕ ӕнкъард мадзал дӕр, уымӕн ӕмӕ ахуыры рӕстӕджы студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ кӕрӕдзийӕн свӕййынц ӕввахс адӕймӕгтӕ. Бӕрӕгбонон уымӕн у ӕмӕ бацӕттӕ кодтой профессионалтӕ, кӕцытӕ архайдзысты райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Рауагъдонтӕй бирӕтӕ колледжмӕ ахуырмӕ бацӕуыны размӕ дӕр куыстой, фӕлӕ уӕддӕр райстой бирӕ зонындзинӕдтӕ, кӕцытӕ сын бабӕздзысты сӕ дарддӕры царды. Салам мартӕм не рбацыдтӕн, ӕмӕ кусгӕ кодтон. Куы рбацыдтӕн, ӕрбацыдтӕн тыххӕй мӕ ноджы фылдӕр зонӕдтӕ райсон, фылдӕр мын знаниетӕ уа, хуыздӕр базонон. Мӕ тынг довольный дӕн, кӕй ӕрбацыдтӕн ай тыххӕй. Тынг джӕхджа амонын чи интересно, тынг хорз. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн, нӕ директорӕн, в общем, нӕхъӕн колледжӕн иуылдӕр кӕй амонын афтӕ дзӕбӕх. Изӕрмӕ ӕрбацыд бирӕ уазджытӕ. Уыдоны нымӕцы раздӕры азты рауагъдонтӕ дӕр ӕрымысыдысты ахуырадон уагдоны сӕ ахуыры азтӕ. Хочу пожелать вам всего самого лучшего и очень хочется поблагодарить всех преподавателей, которые приложили очень много усилий, огромное терпение, чтобы помочь вам стать настоящими мастерами своего дела. Лично я всегда с теплотой вспоминаю годы, проведенные в нашем колледже, и надеюсь, что у вас они тоже останутся такими светлыми воспоминаниями, к которым вам захочется возвращаться снова и снова. Изӕры кӕрон равдыстой видеоролик, кӕцыйы ӕвдыст ӕрцыд ӕвзонг ахуырадон уагдоны истори. Сӕ зӕрдӕмӕ арф айстой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Рауагъдонтӕн загъдӕуыд бирӕ хъарм ныхӕстӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ, айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг дӕр. Бирӕпрофилон колледжы рауагъдонтӕн арфӕ ракодта хъомыладон куысты фӕдыл директоры хӕдивӕг Гуыбеты Заремӕ. Сегодня звучало очень много красивых слов в адрес наших выпускников. Я присоединяюсь к этим поздравлениям и желаю им удачи в их дальнейшей жизни. Я думаю, что знания, которые они получили в Цхинвальском многопрофильном колледже, они реализуют в жизни, так как те специальности, которые преподаются сегодня у нас в колледже, на сегодняшний день очень востребованы. Программӕйон ифтонгад, бӕстыхӕйтты арӕзтад ӕмӕ эксплуатаци, автомеханик, хӕринаггӕнӕг, сӕрдӕн куыстыты дӕсны, электромонтажник. Ӕппӕт ацы професситӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ не взонг республикӕ ис йӕ размӕцыды фӕндагыл. Колледж каст фӕци 105 рауагъдоны, кӕд сӕм разӕй нырма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц рауагъдон фӕлварӕнтӕ, уӕддӕр уыдон ныридӕгӕн сты сӕ куысты ӕцӕг дӕснытӕ. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд адӕмон ӕмӕ национ хъӕзтыты фестиваль Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерысты хайад райстой цхинвайлаг богалты дӕр. Уыдон рамбылдтой иу сыгъзӕрин ӕмӕ дыууӕ та ӕвзист майданы. 100 килограмм вӕзы категорийы фӕуӕлахиз Бестауты Андрей. Ацы вӕзы ӕвзист майдантӕ рамбылдта Зассеты Азӕмӕт. Цхинвалмӕ ма ӕвзист майданимӕ ӕрыздӕхт Дзӕгъиаты Сослан. Спортсменты бацӕттӕ кодта тренер Коцты Тамерлан. Ну, 76-тӕн хӕссыдис Зӕгъиаты Сослан. Вот, обычно ӕвзӕр нӕ хӕссын байдауы, фӕлӕ ерын цыдӕр фӕрӕдыдтытӕ кодта финалы. Мӕнӕн бирӕ это ошибкӕтӕ фенын кодта, кӕсы ошибкӕтыл нӕ хъӕуы, в дальнейшем кусын. Вот, 100 килойы вӕзын хӕссыдысты дыууӕ Зассеты Азӕмӕтмӕ, Бестауты Андрей. Мӕ финалы кӕрӕдзимӕ фембӕлдысты. Нӕ сӕ иу рамбылдта, конечно, Бестауты Андрей. Дыууӕ дӕр ӕвзӕр нӕ хӕссыдысты. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та авд, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та авд, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та авд, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та аст, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 13 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та аст, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.